Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tó báin, aijja hodin beci zoruri hóbor loi házir ói, házir Gazar babot báin beci alok hodin zoruri hóbor aijja muúntu asé inor hoiyum. Iranor babot hoiyum, ar kessú ba alok alok decór hóbor asé, ekkán diyan inor yó hoiyum. Tó báin, házir onora foila cúturi report ziyán dekór, yián Israelor IDF or torfóttu nize baze elan goijjé dé. Mani IDF ókkolor torfóttu hoiyé dé hondilla hoilé, añára hodin illa operation solai Northern Gazar elakar mazé, illa terrorist ókkolor hélaf yellow line cross goríyore añáralla buliyore hótara bointo saádde yíanolla buliyore, mani Hamasor hotá hoódde. Illa añára operation solai, solonor zoriya uggúa Hamasor mani uggúa terrorist añára ki goijjí, hótom gorí félai, mari félai, en goríyore Israelor IDF or torfóttu elan goijjé. Kintu báin, honó IDF maijjé dé no, iín óile maijjé dé public manúic, yar age beca beci illa manúic ókkol yellow line cross goríbolla saár, en goríyore mari félai, mari félai baade endilla Hamas hoiyé dé asé beca beci, endilla hoódde Israele Hamas kiyólla zaibo báin? Yellow line or dháke zaile mari féla dé Hamas hoói fare. Yá Hamas zaibo né, honó no zaibo. Public ó no zaibo. Iín óile mare dé ar zagat yellow line cross goitto saár tolla maijjé en goríyore Hamas, Hamas dótolla maijjé en goríyore illa fottíbar illa baza dé, kintu mare dé public e Gaza. Tó báin, házir arekkán hóbor óilde Israelottú endilla aró hodún illa lac illa Gazar mazé fathaiye, Al Jazeera report mutabek lok fai onora report. Tó Gazar mazé fathaiye dé ére manúic únor honó mani sin forisoi nái, manúic únore sinneó no far. Ar Israelor torfóttu manúic únor hondilla lac, únore ki mani hon thaimot moijjé, kiyólla moijjé, keén moijjé dé, keén lac boinné dé ún, endilla hoiyóre mani bout sin forisoi ókkol diya fore asé, kintu Israel illa honó no dé, dóri lac ún gosái diyé. Tó házir gorí zin Hamase diyé dé asé, Hamase hoiyé, ibá mara giyé dé Israelor hamlar zoriya, ibá mara giyé dé folanar elakar mazé hamla goijjíl dé yían mara giyé, ibá mara giyé dé folanar hamlat mara giyé. Endilla hoiyé báin, kintu báin Hamase zin Israel lac diyé asé, tarare sin forisoi diyé, ar keéngorí lac boinné, kiyór zoriya lac boinné, ín hoiyé Hamase. Tó báin, kintu Israele zin manúic lac ókkol der, ín ki keéngorí lac óiye? Ín or honó sin forisoi, kiyólla sin forisoi báin, ín óile Israele nize baze dóri dóri mari félai dé manúic únore. Tó ínore sin no dibo né, Israele honótte no dibo, dóri lac ún gosái der. Tó báin, házir ekkán sobse beci zoruri hóbor óilde Hamasor commander or torfóttu mani illa Gazar babot hotá hoiyé, mani Israelor uore saf dibolla buli hoiyé, modot ókkol goilto dibolla ínor babot hoiyé báin. Tó statement mazé bout beca beci lekí, abar onora arekkán report asé dé, yían onora zibá commander dekóra, Hamasor leader ibá, ibá baar decót táke dé, Hamasor leader ibár torfóttu hoiyé dé, Israele lagatar mazé endilla ki gorér, kobza ókkol aci foijjonto gorát asé. En hoiyé, ar ibár torfóttu hoiyé dé mani Hamas disarm bilkul no, Hamase reject goijjé báin. Hamase hátiyar félai dibolla buli hotá zibá hoór, ibáre Hamase bilkul inkar goijjé. Añára bilkul hátiyar no félaiyum, kiyólla no félaiyum buli Israele aci foijjonto lagatar zaga ókkol kobza gorát asé Gazatu, illa ki or mazé, West Bank or mazé báin. Tó endilla óile Hamase hoódde añárattú hátiyar félanor honó zorurot nái, añára no félaiyum, hátiyar no félaiyum, en gorí báin. Hamasor leader or torfóttun zibá hátiyar félaibolla hotá hoódde asé, yían reject goijjé. Tó házir eçé onora beca beci report lekó dé, tará tar beca beci hotá ókkol hoiyé, alok alok topic loi alok alok hotá ókkol hoiyé. Mani baar dec ókkole saf diba, Israelore saf dibolla buli, Israel hána fina ókkol zin goijjé, yíanolla saf dibolla buli bout aró endilla hotá ókkol hoiyé. Sobse zoruri hotá óilde Hamase hátiyar no félaibo en gorí mana goijjé, kiyólla Israele kobza gorí diyé yíanolla buli en gorí hoiyé. Tó báin, házir West Bank or mazé yó Israelor settler ókkol zin asé, Yahudi ókkol zin asé, tarár hamlar zoriya, tarár attack or zoriya kessú manúic gáil óiye, en hoiyóre báin, hoiyé báin. Jews ókkol mani settler zin asé íne West Bank or elakar mazé ki goijjé báin, illa attack ókkol goijjé, illa kobza gorédde zaga ókkolor mazé, Hebron hoiyóre zaga, ceher asé, yíanor mazé settler ókkole hamla gorónor zoriya Falastini manúic ókkol beca beci gáil óiye. Házir video dehá giyé, arekkán report video arekkán dehá giyé dé, student ókkol, school ot zodin student ókkolor uore báin hamla goijjé, hamla gorónor zoriya beca beci student ókkol endilla gáil ói giyé, duk faiyé báin. Toi Yahudi ókkole báin, in Falastínor farat zaiyóre, Falastín elakat zaiyóre, student gura gura fuain, honna foredde Falastinor fuain, inore mara dóra gorer, manúic ókkolore mara dóra gorer, illa mari félar diyo asé, illa goi muwani am faile loi zargoi, gór duar báñgi félar, kobza gorer. Beca beci hocto der West Bank or mazé yó settler ókkole. Toi báin, házir añí onorar Iranor babute hóbor zoruri zin asé, beca beci zoruri inor hoiyum báin. Házir ere ziba Netanyahu asé, Israel Prime Minister, ite Amerika zaibo, Amerika zaibo, itar waja óilde ki hoile, itar waja óilde Amerikare hoibolla buliyóre, mani beca beci mani Donald Trumpore mojbur goribolla buliyóre, kiyólla hoile Donald Trumpe nuclear or babute baade oinno kessú hotá no hoó de yíanolla buliyóre. Toi Netanyahu torfóttu Donald Trumpore hoibo de ki hoile, mani zin Irane uranium ókkol zin asé, mani ekkuare ki gori félan, mani ekkuare nuclear sára, uranium sára nuclear program zin asé, in ekkuare mani hótom gori félan. Yar baade uranium enrichment zin asé, in ekkuare 0% gori félan. Ebbe no rakón Irane uranium. Yar baade uranium zin asé, honó ekkán decót asé de in fathai de félan. Buijjó niya? Ín Donald Trump ore hone hobo de, Netanyahu hobo de. Ebade mizail zin asé, zin ehón Iranottú mizail beén 2000 kilomitar foijjonto zade endilla mizail asé, zinor zoriya Israelor eddo foribó. Mane Israelor eddo okul zai foribó de, dur mizail zade eddo dure range ola mizail asé. Toi Netanyahu ye hobo de hondilla hoile Iranore sirif 300 kilomitar foijjonto zade dur mizail banaibálla buli hoó foribó. Mane zin lamba mizail ókkol zade asé, mizail ókkol inore ki gorí fela foribó? Toba gorí fela foribó, rakí no faribó. Sirif 300 kilomitar, mane 300 kilomitar hoile bái decor ekkán céherottú mizail ói maille arekkán céherot zai foribó. Yate Iranor mizail ín diyan dec, tinnán dec farai zade bái. Ekkuare Siriya, Erak, Siriya farai battoi, kessú to Jordan oddo farai battoi, Israelot zai fare de, fore de. Ho kilomitar bái? 2000 kilomitar foijjonto asé. Iranor mizailor range lamba. Range óile ziba maze lamba asé ibá ibá. Mane eddur dure zai za. Kintu Israel Netanyahu ye Amerikare hobo de, Irane ze mizail banadde asé ín beci lamba zafan no, sirif 300 kilomitar zade, mane munmat Israelor eddur no zafan gorí, munmat batta hotá buzaite hoile, Israelor eddur no zafan gorí mizail banaibálla buli ore, hoibolla buli ore hoór. Yar bade elaka ma group ókkolore zin support goribo de asé, support goredde asé Irane, inore yó support no goribálla buli ore hoibo. Hone Netanyahu ye Amerikare, mane ziba Amerikaye hotá hoór, deal goribálla sar Iran loi ore, buijjó né bái? Toi Donald Trump e deal goribálla buli sar Iran loi ore. Yar ma deal mane deal gore, ehón hotá hoódde Iran ar Amerikar maze nuclear, sirif nuclear soledde. Ite zaiyóre Amerikare mane íno hoóya. Indila, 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 íno goitto hoóya. Mizail dure mane 300 kilomitar, sirif eddur zade endilla mizail banaito, beci 2000 kilomitar, 1500 kilomitar zade endilla mizail no. Buijjó né bái munmat? Israel munmat, ehón Irane manibo de no, Donald Trump ore hoiyóre ite hoibo. Ite hoile mottor bái ki ói zaibo, mazottu hotágan bañi zaibo goi. Iranor torfóttu saf gorí hoiyé bái report or maze. Iranor foreign minister or torfóttu hoiyé de, ila Israele ze hotágin hoór, inor zoriya deal hóraf óibo. Toi ere Israel maze, deal or maze Israel goli ore alti falti gorónor honó zorur nai. Inor zoriya deal hóraf ói zaibo, mane ziba hotá soler, hotá iba hóraf ói zaibo, en hoiyé bái Iranor torfóttu nodde hotá iyanore hoiyé. Tobe arekkán sobse beci zoruri ommo hóbor aiccé de yián óilde bái házir ore Iranor foreign minister ottu arekkán beci zoruri hotá hoiyé, beci himmot ola hotá hoiyé, ibar torfóttu hoiyé de uranium enrichment zin asé, ín lagatar maze solat tákibo, mone hoile ki ók, jong ók, mane lorai jong ódde óile jong or maze edin luksan óibo ók, ók mone hoile hamla jong cúru ói zok goi, tóu no añára uranium enrichment zin asé, ín gorat tákiyum. En hoiyé bái ibar torfóttu hoiyé. Toi ibar torfóttu aró hoiyé de bái, ene report or ma no tákile video r maze hoiyé de. Ibar torfóttu hoiyé de, toi yar age beca beci añára ei sis ín olla buli beca beci zoruri, mane beca beci manúic ókkol zan di félaiye. Beca beci manúic ókkol zan di félaiye. Hone hoódde bái Iranor foreign minister or torfóttu hoódde hondin olla, ei uranium ín olla buli bái, onora hoi no faro ni, ze 12 dinna jong soille, 2025 or maze bái, ibar maze Iranor hoto hoto scientist ókkol, IRGC r commander ókkol bái, onora hoi no faro ni, ei zedún commander ókkol asé bái, ín bekkín noiya commander, gura furan furan agor zin commander ókkol asé, ín bekkúnore Amerika Israel hamla gorí mari félai de bái, onora hoi no faro ni, jasus attack gorí ore. Toi kiyólla Amerika Israel hamla iba goijjíl, 12 dinna jong iba goijjíl, onora hoi no faro, sirif uranium ín olla buli bái, nuclear uranium ín olla buli. Ei Iranor foreign minister or hotá iyanore hoiyé de bái. Ei uranium ín olla buli beca beci zan di félaiye. Beca beci zan di félaiye, aró diya foille dibo de, zan diyum de Irane hamla jong cúru ók mone hoile, tóu añára uranium ki gorat tákim, lagatar enrichment gorat tákim, añára uranium toiyari gorat tákim, en hoiyé Iran foreign minister or torfóttu hoiyé. Tobe hás gorí añáttu bilkul biccác no lage Amerika loi ore, ei Iran loi ore deal óibo de kiyólla hoile, Iranore ehón ekkán hotá mana no fare de, uçe Netanyahu zaire aró sairgán add gorí dibolla sar, ere fúañti di gorí dibo, aró sairgán diyore fañssán gorí dibolla sar. Buijjó né? Kintu Iran ere ekkán manibolla razi nai. Te tolla buli ore hotá bonibo fán bilkul no lage. Toi aiyér de sátta ziba cúru din loi ar uggwá boitók boibo hoór, óit fare aiyér de cúkkurbar boit fare, kiyólla aiyér de sátta cúrur din óile de cúkkurbar óit fare eriba. Toi cúkkurbar boit fare, toi iba ma hoile iba buza zaibo, kintu bái Iranor torfóttu kintu bilkul razi nai. Toi hás gorí ore Iranor commander, armed force or ziba commander general in chief asé, onora dekóra. Ibar torfóttu sáf gorí abar boyan ma hoiyé de hondilla hoile, añára elakar maze jong hoó de yián bilkul no sai. Añára kintu furusaf toiyar así. Añára ehón jongolla furusaf toiyar ói giyé goi. Kintu añára jong bilkul no sai, elakar maze jong ówa hoó de añára bilkul no sai. Agor zodi se elakar maze jong ódde óile, inor zimma sirif Amerikar de Israel. Israel edde Amerikar zoriya e elakar mazé zong óile óibo de, añára noóile bilkúl zong nosái en hoiyé hoiyé, kintu sobse dhoóñr hotá honnán hoiyé de, añára furafuri zongolla bóli toiyar así, añára toiyar ói giyói zongolla bóli en hoiyé báin. Iranor zibá onora dekóra jeneral ibár torfóttu hoiyé háziri hotá yíanoré foreign minister torfóttu hoiyé añára háziri elaka zong kiyólla hoó en hoilé elaka Iran en nohó de, añár zong en nohó, añárar loi Amerikar loi zong en nohó, elakar loi zong elaka agagori ói zaibi. Óidinna video dahái de din bái supreme leader nizor gale hoiyé. Supreme leader nizor gale hoiyé de hotá honnán en hoilé zong Amerikaye cúru gorí dile fura elakar mazé zong cúru ói zaibói. Kiyólla fura elakar mazé zong cúru ói zaibói en hoilé Amerikar base zeçé zeçé asé, éçe éçe ki goríbo? Hamla goríbo hone Irane. Toi báin zong ki ar decót tákibo náki agagura sórai zaibói? Toi supreme leader nizor gale hoiyé dile báin hámaka hamla goríbo base inor uore Amerikar. Base or uore Arob dec loiyóre zin taallukot asé Amerikar base ókkol asé inor uore hámaka hamla goríbo. Toi báin onora arekkán report ziyánor mazé báin hon hon elakar mazé Amerikar base ókkol asé, hon hon decór mazé base ókkol asé, iín ekká sai. E dec inor mazé bóle Amerikaye ki goijjé? Endilla air defense system, THAAD air defense system zin asé, e dec inor mazé Amerikaye Iranor hélaf ki gorí aijjé, active gorí aijjé dec inor mazé onora só dec. Toi báin házir hono sirif dec inor mazé Amerikar ki asé zano? Middle East or mazé military base asé na, only military base asé de base inor mazé defense system, THAAD defense system active goijjé dec inor nam eçé asé diya. Toi báin házir onora só foila cúruttu honnán asé hoilé Jordan. Jordanor mazé yó Amerikar THAAD air defense system zin asé inore active gorí aijjé. Yar bade Kuwaitor mazé yó base ó asé, eçé active gorí aijjé, Bahrainor mazé active goijjé, Saudi Arabor mazé yó, Qataror mazé yó, Dubair mazé yó, yar bade Irakor mazé yó, bade Israelor mazé yó. Toi báin onora bafo sai, sirif Israelot no, aró hoán Arob dec asé, onora só fañs só uánor uore Arob dec asé, zinor mazé Amerikaye THAAD air defense system zin asé, inore active gorí aijjé, Irane hamla goille mottor uñsi fare fán Iranor hamlare. Toi báin házir Amerikaye hoi fare, zin Amerikar base ókkol asé, inor uore hámaka hamla óibo, Iranor uore hamla ódde óile tolla Amerikaye halot in saiyóre, Amerikar base or mazé Amerikaye defense system Irane hamla goille uñsi fare fán, Amerikaye hamla goríbo Iranor uore, Irane zodi goré dile uñsi fare fán ki goijjé, endilla defense system zin asé inore endilla active gorí aijjé Arob decor mazé. Toi báin ekkán jinis yián to buza fore de, Arob dece military base der Iranor hélaf hamla goríbolla. Toi yián ekká sobse beci dukkor hotá. Arob dec ókkol to saf gorí dilor sáte mana gora foitto Amerikare. Amerikare zodi báin Israel zodi Arob dec ine zodi sát no dito, aijja ei Arob dec inor uottú, matár uottú Amerika de Israel ehón naser. Amerika Israel zen hoó en Arob dec ókkole gorer, zinor zoriya Iranolla bóle beca beci dukkor luksanor. Toi báin hás gorí Irane en thaimor mazé yó Iranor bútore endilla hamla goríbolla bóli kucíc gorer de endilla terrorist group or 11 zon foijjonto maincóre arrest goijjé hoiyé de báin report or mazé lok fagi. Irane Iranor bútore endilla attack goríbolla bóli, hamla goríbolla bóli ore, toi endilla plan gorer de endilla member ókkol PJAK hoiyé uggwá terrorist group, ibar 11 zon foijjonto maincóre Iranor fous or torfottún arrest goijjé gorí report or mazé lok fagi. Toi báin hás gorí deal or mazé ekkán Amerikar torfóttu raikkíl de endilla Cainare ki no goríbolla bóli, tel no besibolla bóli gorí hoil. Toi báin hás gorí ore endilla mani Cainar torfóttu mani hondilla hoil, mani Iranore mani ki gorat tákim, mani support gorat tákim en gorí báin Cainar torfóttu hoiyé. Toi báin Irane hono Amerikar hotá hono Cainare eri dibo de no. Toi báin Cainar torfóttu hoiyé de Iran hoó de mani hár ekkán torika loiyóre Cainaye hoó de ba Iranore sáñt di zaiyum, hár ek dhákottún sáñt di zaiyum. Iran hoó de añárar beci zoruri partner en gorí báin Cainar torfóttu hoiyé. Toi báin hás gorí ore Cainar torfóttu hás gorí modot gorí de dahá zar. Endilla bout modot ókkol gorer, beci modot ókkol gorer. Raciar torfóttu házar guna beci gorí Cainaye modot gorer. Toi báin hás gorí ore Amerikar asól moksod óilde báin Cainare ki goron hoi fare, mani komzur gorí felon. Cainare asól komzur. Iranottú aró sobse dhoóñr ducmon mane de báin Iran ziyán dec asé, yíanoré Amerikaye ducmon mane Iranore. Iranottún aró dhoóñr ducmon mane de báin Cainare Amerikaye. Kiyólla hoilé Cainaye fura duniyair mazé ehón báin Amerikare thokkor der. Amerikare thokkor der hoilé Amerikar fuain no der, kessú sizor mazé to Amerikar de barai giyé Caina báin. Caina super power, Amerikar de bout kessú mazé sizor mazé barai giyé báin. Etolla Amerikar to bordac no ói, Cainaye barai zar goi yián bilkul bordac no ói, etolla bóli Caina zin support gore dec ókkol asé, inore aste aste komzur gorí, ókkol mane Cainare de komzur gorí bolla kucíc gorí en gorí expert ókkole hoór. Ar Amerikar hotá hoó loi torika loi buzá zadde beci Cainare yó mane komzur gorí bolla bóli kucíc gorí. Toi báin házir Sudanor babote hotá hóbor ziyán hoiba yían óilde Saudi Arabor torfóttu hoiyé de. Illa Sudanor zibá fous asé, to báiyain, zibáre Dubaiye sapot goré RSF, íba bicí hótara hótara hámla ókkol gorí, onora hoi fari, yar age hoilla zulum ókkol soillé. To báiyain, onora muúntu foila hóbor endilla gorí aiccé de kiyólla hoilé, yá bicí dhoóñr hámla goijjé, beca beci manúic mara giyé, hospitalor hámla goijjé, tóile onora bekkún fura duniyai gorom ói giyói hóbor aiccé. To báiyain, zibá RSF asé, íba ehóno yá zulum nogorér en no. Óde ace ace hámla ókkol gorér, zulum ókkol gorér, kintu báiyain, agor endilla bec mara nozar hísafe onora foijjonto hóbor no aiyér de, fura duniyai midiya ókkol nizam mari táikke de. Buijjó niya? To báiyain, e hálot ín dekí Saudi Arab ottu mani hoiyé de mani añára zibá ki asé, Saudi Arab, Sudanor zibá am guruf giya asé, sorry, zibá sorkaror guruf asé, militari asé, mani ibáre ki gorí, modot gorí zaiyum, sapot gorí zaiyum, en gorí báiyain Saudi Arab ottu hoiyé. RSF or hálot kiyólla hoilé báiyain, RSF zibá guruf asé, e bicí hótara hótara hámla ókkol ace foijjonto gorát asé, en gorí báiyain hoiyé. Te Al Jazeera riport mutabek añí báiyain yián lok faiyí, se onorare hoiyí de zoruri hóbor hísafe hoiyí. To báiyain, házir RSF zibá asé, ibáre Dubaiye sapot goré. Te zibá areggúa ehón ki asé, militari ofisiyali asé, ibáre Saudi Arab ottu sapot goribo hoiyóre hoiyé. To báiyain, házir ehón Dubai loi Saudi Arab loi ehón muá muikká muikká kiyólla ói giyói, kiyólla hoilé Yemenor mazé yó Dubaiye endilla gurufor duara Yemenor mazé luksan goríbolla bóli beca beci kucíc goijjíl, kintu báiyain, Saudi Arab báiyain ze hámla gín goijjé Yemenor uore, Yemenor uore kiyólla hámla goijjé de, Dubaiye banaiyé de guruf uá, ziín asé iíne Yemenor mazé kobza goré de hálot ín dekíyore Saudi Arab ottu beca beci hámla goijjé iínor uore. Hámla gorónor zoriya Yemenor mazé báiyain kobza gorí no fare, kiyólla hoilé Dubaiye báiyain ehón Israele ze ham ókkol goittó, yar age báiyain ehón Dubaiye ham ín cúru goijjé. Sudanor mazé already genocide soler. To báiyain, illa Yemenor mazé cúru gorí fela saigíl, kintu Yemenor mazé bondo gorí fela foijjé Saudi Arabor hámlar zoriya. To Sudanor mazé yó Saudi Arabor sapot goribo hoiyé, RSF zibá asé ibáre mani ki goríbolla bóli, hótom goríbolla bóli Saudi Arabor sáñt dile beca beci bála óibo báiyain. Dubaiye ze ham ín gorér báiyain, beca beci ocantir ham. Saudi Arabe ziín gorér báiyain, Folostin ar Israelor hélaf no matilé yó, kintu yá ziín gorér báiyain, ín cúndor zaga hodin ham gorér. To báiyain, arekkán hóbor hoódde yían óilde Indiyar babot. To báiyain, házir óiyore Indiyar illa New Delhi ziyán asé, rajdhani, capital, yíanor mazé báiyain fuainde dhúler de illa thaimor mazé báiyain illa dhúl ín ziín asé, ín bánganor zoriya uggúa fulic ofisar mara giyé en gorí hoiyé, aró kessú manúic gail óiye báiyain. Házir onora vidiyo sóiya. To vidiyo mazé sáf gorí dehá zar hótornak foijjé dile beca beci manúic ókkol, fuain ókkol gail óiye. To báiyain, házir to zorur lamar mazé óite fare, sorer din loi óite fare, fulic ofisar zibá asé ibá. To iye mara giyé en hoiyóre báiyain, uggúa fulic ofisar mara giyé en hoiyóre riport mutabek lok faiyí Al Jazeerar. To iye beci hótornak mamela óiye yían ekkán. Kiyólla hoilé Indiya zibá Modi asé, íte to Modir government to ehón illa mosjidor tole giya mondir tuar uá. Mosjidor tole mondir tuar ne, ene manúic ókkol mori zargói, dhúl ín bángi bángi óre. To báiyain, aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora vidiyo gán share goriba, channel subscribe goriba, bec kom óile comment ot hoiba. Báiyain, aijja házir gat bála edún no lager. Beca beci banaibolla kucíc accíl, aró riport ókkol accíl. Gat bála no lager. To báiyain, vidiyo gán zeddur, eddur cukuriya. To ei vidiyo gán fottí bec share gori support goriba. Assalamu alaikum.